Azul. Yeffeɣ-d tameddit n wass-akini n larebɛa, 1 décembre 2021, ɣef lewhi n 5 n tmeddit, yiwen ulɣu n tnemhalt n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. D yiwen wulɣu i d-iwwin ɣef uḥjab akini i sxedmen i terbaɛt n la JSK, imi d-uɣal dihina di tmurt n Eswatini neɣ Swaziland, mbeɛd imi turar timlilit gar-as akk d Royal Leopards n tmurt akini, i texṣer, akken teẓram, yiwen yiswi ɣer ulac. D acu kan, akken tamurt akini tezga-d rrif n tmurt n l'Afrique du Sud akked Mozambique, anda d-yennulfa yiwen waṭṭan iwumi qqaren Omicron, Omicron n Covid akini, aṭṭan akini i d-yeffɣen, yettucin leǧnas merra. Imi d-uɣal la JSK, ḥejben-tt deg yiwen n usensi di tama n Zeralda, iwumi qqaren Sable d'Or. Ɣef wayakini tewwi-d terbaɛt la JSK le communiqué akini, i wen-nniɣ yeffeɣ-d ɣef lewhi n 5, tanemhalt n la JSK tettxebbir imsebɣiyen neɣ les supporters, les fans, belli iɛeggalen n la délégation i ttwaḥejben, confinés, donc, di Zeralda deg wass n letnin deg yiḍ neɣ tameddit, atnad di lḥala akken iwata, ne présentent aucun signe d'inquiétude et sont bien pris en charge. D acu kan, terna-d tnemhalt n la JSK belli tetqelleq ɣef lḥala n yimyuraren, imi ur sɛan ara la possibilité bac ad heggin u ad qedcen di le domaine-nsen, bien sûr, sans possibilité de s'entraîner. U nnan-d ayakini ad iḍeggeɛ akkit ayen heggan acḥal ayakini, i lweqt ideg tarbaɛt ttrajun-tt azal n setta temliliyin di tilɣuɣa di ccher-agi n décembre, rnu-yas timlilit akini akked Royal Leopards, izemren imahat la CAF ad tt-id-programmi di teswiɛt ar tayeḍ. Ikemmel yenna wulɣu-yakini belli tanemhalt n la JSK teṭleb i teɣlift n ilemẓiyen d waddal akked tfidiralit n tmurt n Lezzayer n ddabex uḍar akked diɣen la Ligue de football professionnel bac akkenni ad xedmen ttawilat neɣ ad dexlen iman-nsen bac ad ǧǧen tarbaɛt neɣ les joueurs akini imyuraren akken ad heggin neɣ ad entraînin deg ḥedd inurar iqerben à huis clos, u ad ten-ɛassen, meɛna ar tura ur d-yelli, ur d-yuɣal ara wawal ɣef wayakini, am wakken ur sen-id-qbilen ara. Ɣef wayakini, tarbaɛt n la JSK, neɣ tanemhalt n la JSK, tenna-d belli ɣef wayakini teddisidi-d ad tessiweḍ awal alamma d aselway n tegduda, bac akkenni ad iwali ɣer lḥala-yakini, u diɣenni ad iwali, ad iẓer lḥala igi iɣeblan i tesɛa terbaɛt akini n la JSK. Ikemmel wulɣu-yakini, yenna-d yewweḍ-d lweqt bac imḍebbren ɛlayen n tmurt ad ẓren belli tarbaɛt n la JSK, la Jeunesse Sportive de Kabylie, i imetlen tamurt acḥal i les compétitions internationales, attan di yir lḥala, ixuṣṣ-itt, xuṣṣent-tt aṭas n ttawilat. Ilaq ad ẓren ihi ayakini. Voilà d acu i d-yenna le communiqué-akini i d-yeffɣen tameddit-akini ɣef lewhi n 5 n tmeddit, nenna-yas awen-t-id-nqeddem, ad t-id-twalim. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.